jotono sio, chwng tini 2nd June, je Gumoti hangkoro joto district o, entire district o chwng tala rwna hwnmani chwng o tala rwna khaikha. Haiphano chini mo final solution ya. Chini final solution wngnai, jephru Government of Tripura, je chini oroni district ni DM no oroni transfer khaiwi, tai entire district o DM phano post bono ma rwgra hwnwi chini je dabi tongmani, abo aboni bagwi chwng agi bo sajak, jodi no mo tini ni bisingo kuno solution phaiya hwnkhe entire district o effect nai hwnwi abo wngnani chances tabuk tini o Gumoti simi wngkha, tabuk entire district o wngnani chances tongo. Abo tini sayungni bisingo no chwng tini chini joto senior leaders, chini respected honorable representatives rok bai chwng achugwi abo final decision khlaiwi borokno press meet ni bisingtwi jang nangkuk kwchangma nango. And chini kwbangma lukurok sai mano, baksa confusion tongo je tini oro sajak thangmani paikha. No, abo paiya kho. Until and unless, until and unless Honorable Chief Minister Doctor Manik Saha bo oboni twiwi o Gumoti district ni DM no oroni transfer khaima bai simiya, bono DM post ni totally nori rohorya sa abo simi tongmani sa. Haino hai kaisa ang remind khai sanani muchungo. Thangnai corona somoyo Shailesh Kumar Yadav chini corona jorao chini public rokno rules violate khai hwnwi bono baphuru bo DM tongmani, bono thangwi daga chopa khaimani bisingtwi bono without any protest, kunu protest khaiwi no bo tabuk aphuru bono DM post ni nori rojak, bo tabuk director post o tongmani. And o DM bo haino mo sudu aboni se khe baglai je mo chini bubagra, chini mwkhang, chini bubagra simi ya representative no bo sak nai wngmani bagwi bono hai DM no chwng future o nangya, chini society o nangya, and bono chwng chini future o omo DM no as a DM wngwi chwng nunani muchungya, abo chini demand wngwi. Tini no tala khe khulukjaknai da? Ang simi sundor, chini tala rwkha, tala rwwi chwng chakri tara tabok tamo khuluk tamo abo bongja. Chini rwthai bai chwng tala rwi. With duita chain, I hope no media focus no khana duita chain with tala chwng rijak, abo borok tamo khuluk, abo bongja. Chini abo tei chabi tei. Lukurok expect da khaima teibo bwskangni salo jeta ni kaisa samani strike ba road blockade rok wngnai. Obo hai ano. 100%, 100% nuknai. Abono ang saka, until and unless o DM no transfer khaiya sak chini choba tongnai, but not for indefinite period of time. Chwng indefinite ya. Hoito tini wngkha, na blockade wngnai, ai dui din ni pore wngnai, time bound manner ma rwnai hai. Jodi no Honorable Chief Minister bo saka, 5 din bisingo nai khe 5 din, 5 din ni daily andolon tongnai. Chances tongo. Abo mai ang koinai, bono Government of Tripura, khoroksa DM ni tei aswk headache nana muchungya hwnka hwnkhe, amai bono noroni wngthung. And bo bwswk tei aswk important wngkha ba, je entire lukurok ni pressure bisi ba, naki khoroksa DM ni bai bisi important. And tumungno oro bo Government of Tripura and Honorable, specially Honorable Chief Minister bono twi wngwi tong hwnkhe, chwng uansuknai, chwng bwkhao chwng abono chongwi nangnai je bo chwng bai politics thwngwi tongnai chwng abono uansuknai. Tabuk politics thwngnani bagwi ya jora lukurokno bo nwng bujinani. Tabuk suk jora kuno Tripura government ni wngwi kuno message de phaikha? Tabuk jora kuno phaiya kho, kuno phaiya, chwng naisingwi tongo. Tini ni bisingo wngya hwnkhe tobo moji wngthung, moji wngya, wngya wngkha hwnkhe to kaham kok, chwng khwna tei kuno khailiya. Kintu wngya hwnkhe tini sarigo chwng wngwi bo wngya bo chwng tini chini joto chini representative bai chwng achugwi chwng tini obo kisa manai. Ar tala khanani bagwi to salbrwi je jora nakha, salbrwini hati basa wngwi thangkha tini bai, tini je tala rimani. Hingke tabuk le norok taisa movement achuknani lama kasanai hingke norokni kono jora khajak rok to? Tabuk khajak chwng tini, na tini jora tini chwng jora khajak. Just tini decision nani, tini sai decision nani. Nani khata khaina khai. Tini sai no pura full final decision nai. Chini party wngkha, aisa rules and regulation guidelines. Abo to khoroksa ni decision no choliya. Joto no kok salai. Hambai.